Inersimasut meeraanerminniit kinguaassiuutitigut atornerlugaasimasut nanertuuteqalersimasuusartut ikiorneqarnissamik pisariaqartitsisorpassuupput. Qujanartumik tiguneqarluarsimavoq illoqarfinni assigiinngitsuni. Pineqartoq pillugu tarnip pissusaanik immikkut ilisimasalinnik pulaarteqassaagut, allanillu aamma saqqummiussaqassalluta Qanorooq aallartipparput, inuugujoq. Allarluinnarmilli nutaarsiasseqqaalaassaagut. Doris Jakobsen, Siumut, peqqissutsimut nunanillu avannarlerni suleqatigiinnermut naalakkersuisutut tunuarpoq. Den skal styrkes. Namminersorlutik Oqartussaniit nalunaarutigineqarpoq Doris Jakobsen Folketingimut ilaasortanngoqqittoq. Nalunaarummilu ima allassimavoq. Isuani aallartippoq. Doris Jakobsen, Siumut, Folketingimut qinersisoqarnissaata tungaanut ilaasortanngoqqinnissani pillugu Naalakkersuisuniit sulinngiffeqarallarniarluni qinnuteqaataa Naalakkersuisut siulittaasuanut sualit akuersissutigineqarpoq. Doris Jakobsenilli nammineerluni Qanoruumut nassuiaanera allatut nipeqarpoq. Tassa oqaatigereerikkattut massakkut tassa suliassat pingaarnerpaat tassa Folketingip qinersisoqarnissaanut piareersarnissaq. Qinersisoqaliivittussaagami Folketingimi. Tassa oqaatigisattut piumasarineq saaffiginnissutigineqartoq Siumup siulittaasuaninngaanniit aamma Siumup siulersuisuunerininngaanniit kissaatigineqartoq. Tusaatissatut tigullugu aammalu saaffigineqarneq akisussaaffittut tigullugu ataqqillugulu akuersiuvunga Folketingimi qinersisoqarnissaata tungaanut sulinissanut. Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfiup ukiumut raajartassat 14 procentimik apparpaat. Pisassanilli appaaneq tulaassuinissamut kingunerlutissinnaasoq aalisarnermut piniarnermullu nunalerinermullu ataatsimiititaliamit suaarutigineqarpoq. Raajartassat apparneqarsimanerat ilungersunartinneqarpoq. Tassa aalisarnermut piniarnermut nunalerinermullu ataatsimiititaliami ilungersunartutut nukinginnartutullu taallugu ataatsimiinnitsinni ilaatipparput raajartassat 14 procentimik appartinneqarnerat. Naalakkersuisut ukioq mannamut raajartassat siornamut sanilliullugu 14 procentimik apparpaat, pisassallu 73.000 tonsinngorlugit. Tulaassisussallu ilungersornerulernissaat ataatsimiititaliami siulittaasup erseqqissarpaa. Kilisaat ataasiinnaanngitsoq kilisinnaajunnaartussaassapput pisassat annikipallaalernerit pissutigalugit. Aalisarnermut piniarnermut nunalerinermullu ataatsimiititaliaq ataatsimeereerlutik upernaamut Inatsisartut ataatsimiilinnginnerini iliuusissamik siunnersuuteqassallutik aalajangerput. Tassa tigussaasumik taasinnaavara immaqa aalajangiiffigisassatut siunnersuummik suliaqarnissarput siunniupparput, taassumalu saniatigut aamma alloriarfissat allat misissuataarneqassapput. Naak Pinngortitaleriffimmit innersuussutigineqartoq, tassa raajanik 60.000 tonsinik pisasseeqqusineq qaangerlugu pisassiisoqarsimagaluartoq, taamaattoq ataatsimiititaliamit eqqaamaqquneqarput qineqqusaarutaasimasut. Massakkut naalakkersuisuutitaqartoq qineqqusaarnermik qanoq oqarpat. Sineriassuarput ima annertutigivoq, imartarlu atugarput ima annertutigivoq, kisiannili ima annikitsigisut atorparput. Aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse tamassa. Raajartassat 14 procentimik ikilinneqarnerat ilaatigut aalisartut akilisinnaajunnaarnerannik kinguneqarsinnaanera aarleqqutigineqarpoq. Taanna aarlerineq paasilluarsinnaaviuk imaluunniit? Tassa soorunami pingaartumik sinerissap qanittuani raajarniarnermi ingerlataqartunut sunniuteqarnertussinnaanera taanna qularutissaanngilaq. Tamanna pinngitsoortinniarlugu sinerissap qanittuani raajarniartut oqaloqatigisaqattaarpugut alloriarfissaat tigussanersut pillugit, aamma raajartassanik ukiup aallartinnerani appaasariaqarsimanitsinni toqqammaviuvoq qineqqusaarnitsinni aammalu tungujusumik naalakkersuisooqatigiinnermut isumaqatigiissutip aallaavigisaanut atuisut peqatigalugit naalakkersuinikkut ingerlatsinissarput. Taamatut kisianni Nikolaj Jeremiassenip oqaatigaa qineqqusaarnermi ilaatigut nunatta imartarujussuaq atorneqanngitsoq qineqqusaarnissinni taakkartorissi. 14 procentimik appaaneq nunatta imartarujussuanut sanilliullugu annertuallaanngilaa. Tassa. Taamatut appaanerup malitsigisaanik alloriarfissaat aalisartut oqaloqatigineranni tassa pisassiissutaasut uku aalisarfinni aallaaveqarput, aalisarfinnilu ukua appaassutigineqartut Aalisartut namminneertut aamma oqariartuutigivaat ukiuni 20-ni aalisarnerminni massakkut qaqittakkat 50 procentimik allaat inissinnera aallaavigalugu tapersersorlugu taamatut appaaniarneq. Kisianni naalakkersuinikkut uninnanngilagut aalisarfiunngitsut sineriatsinni imartani misileraanikkut raajarniarnikkut atuiffigineqarnissaat massakkut misissorlugillu atuisut oqaloqatigivaat taakku pillugit. Qanoq iliorniarpisi 14 procent taakkua qanoq isaasalerlugu taartissaannik, qanoq iliuuseqarniarpisi? Tassa taakkua taartissaannik oqarnittut pinngortitaleriviit oqaloqatigivarput naapillugu ilaatigut imartat atunngitsut sineriatsinni misileraanermik taallugu raajarniarfigineqarsinnaanerinnut periarfissat massakkut misissorlugit aammalu suliaralugit. Taamaattorli aamma sinerissap qanittuani. Ukua aalisartut aammalu ataatsimiititaliaminngaanniit aarleqqutigineqartoq 14 procentimik appaasoqarpat akiliisinnaajunnaartoqarnissaa aarleqqutigineqartoq. Taakkua akiliisinnaajunnaartagaluarpata taava qanoq iliortoqassava? Tassa soorunami tamanna neriuutiginngilarput aamma taanna pinngitsoortinniarlugu raajarniartut sinerissap qanittuani oqaloqatigivagut. Kisianni annerusumik avataani raajarniarnermut sunniuteqassanngitsoq taanna massakkumut qulakkeerparput, tassa akit avataani raajarniarnermut pitsaasumik inissisimapput. Kisiannili aamma sinerissap qanittuani oqarnittut kingunerluutigisinnaasaat pillugit raajarniartut sinerissap qanittuani massakkut oqaloqatigisaqattaarpugut. Kisianni aamma aalisarnikkut allanik tulaassuisinnaaneranut periarfissuussanersut aamma oqaloqatiginnitsinni aallaavigalugu. Taamaattorli aalisarnermut ataatsimiititaliap massakkut raajartassatigut aaqqissuusseqarnissaminnik siunertaqarnerat imminut akornutissaqanngilaq, Inatsisartut suleriaaseq malillugu sulini ingerlaguli imminut akornutissaqanngilaq. Taamaattorli politikkikkut sulinermi Inatsisartut Naalakkersuisut akunnerminni uanga sulininni pitsaasumik sulini ingerlassappat toqqarlunga aamma allakkatigut apuussarnissaq pingaarpoq. Pinngortitaleriviup innersuussutaa aallaavigalugu. Tassa pinngortitaleriviup innersuussuteqarnera 60.000 tonsinut appaaniarnermik aallaaveqartitsipput. Kisianni atuisut peqatigalugit 73.000 tonsimik tamanna isumaqatigiiffigisumik taanna killiffigisimavarput. Aalisarnermut naalakkersuisoq Karl Kristian Kruse, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujanarlu. Nuummi qalerallit nungutaannginnissaat siunertaralugu Nuup Kangerluani aalisartut killeqanngitsumik qaleralinniarsinnaajunnaassasoq aalisarnermut naalakkersuisup Karl Kristian Krusep kissaatigaa. Qalerallit ukiuni kingullerni marlunni ukiumut 1000 tonsit tulaanneqartalersimapput. 1989-imisulli nungutaangajannissaat aarleqqutigineqarmat piaartumik Nuummi aqutsiveqalertoqarnissaa naalakkersuisut kissaatigaat. Pinngortitaleriffiup siorna innersuussutaa annerpaamik ukiumut qalerallit 500 tonsit Nuummi tulaanneqartassasut ilalerlugu Karl Kristian Kruse nalunaaruteqarpoq. Killilimmik qaleralinniartalernissaq Nuummi aalisartut piniartullu peqatigiiffiannit isumaqatigineqarpoq. Taavalu qulequtarisatsinnut. Inersimasut meeraanerminni kinguaassiuutitigut atornerlugaasimasut. Tassalu kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimanerminnik ikiorneqarnissamik pisariaqartitsisorpassuupput. Tamanna angalaqatigiit ukiup aappaa affaa sinnerlugu kisitsisit saaffiginnittorpassuit takutippaat. Angalaqatigiit 2013-imi septembarimi sulissutik aallartipput. Illoqarfiillu tallimat tikereerlugit inuit 245 saaffigineqareerput. Taakkunani 226 nalilersuiffigineqarput. 182-illu katsorsarneqartussanngorput. Katsorsartilereersimasuullutilluunniit sinnerilu utaqqisuniillutik. Angalaqatigiittartuni pilersitsinissaq ilaqutaanermut naalakkersuisumut sumiit Martha Lund Olsenimit pilersinneqarpoq. Sulinerup killiffia pillugu ullumi saqqummiisoqarpoq, paasinarsivorlu inuppassuit meeraanerminni kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimanertik annertuumik ajoqutigilersarsimagaat. Nikeralaartuaannartut aamma pissutsit. Amerlaqisut nalinginnaasumik suliffimmik paarsinnaanngillat inooqatigiinnikkullu. Taamatullu inuttut namminerisatut ajornartorsiutit annertunerusarpasisseqqalutik. Angalaqatigiit katsorsarnissamut neqeroorfigisarpaat inunnit ataasiakkaanik oqaloqatiginnikkut katsorsaanikkut kiisalu eqimattakkaarluni katsorsartinnikkut. Angalaqatigiit tassaapput inuit arfinillit tarnip pissusaanik ilisimasallit immikkoortunut pingasunut avissimasut. Pissangagisimavarput qanoq tiguneqassanersoq. Qujanartumik tiguneqarluarsimavoq illoqarfinni assigiinngitsuni aamma kommunit ila suleqatigilluarpagut ila immaqa pitsaanerusumik suleqatigisinnaagaluarlugit kisianni suleqatigiinneq tassani aamma apeqqutaalluinnarpoq saaffiginnittut ikiortikkusuttullu qanoq aamma inneranni. Taavalu maani isersimaqatigaavut aallakaatitsinni Naja Lyberth kiisalu Inuk Borup Nielsen. Tamassa. Qujan. Tassa ilissi angalaqatigiit pingasuusut pingajoraasi. Siullermik paasivarput inuit naapittakkasi kinguaassiuutitigut atornerlugaassarneq pissutigalugu suliffimminnik kiisalu aamma inuttut nammineq ajornartorsiuteqalersarsimasut. Taamatut naapittakkasi maannakkutut naapissimanngitsuugussigitit, qanormitaava inuunera ingerlasimassagaluarpa? Soorunalimi uagut katsorsaanitsinni suna tamaat aaqqissinnaanngilarput. Katsorsartinnermi arriitsunnguamik inuit pitsanngoriartuaartarput. Aammalu oqarsinnaavugut tamarmik taamatut suliffiminnik ingerlanerlunngillat, amerlasoorpassuit ingerlalluarput. Arlallilli kisianni aanngaarniutini soorlu ajornartorsiuteqarneq tunngavigalugu nakkutiginnissinnaaneq ajorput suliffimmik aamma iluamik eqqarsartaatsimikkut soorlu naapertuilluarsinnaannginnertik peqqutigalugu. Taakkua saniatigut suut ajornartorsiutigineqartarpammi taava? Suliffeqarfiup iluani? Suliffeqarfiup imaluunniit inuttut. Inuttut. Aa. Ja. Ja. Tassa kinguaassiuutitigut atornerlugaasimalluni kingunerluutit annerpaartaat ilagisarpaat qasukkarsinnaannginneq, soorlu puullaaqqiinnalerneq timikkut tarnikkullu. Piffissap immaqa annerpaartaani imaluunniit piffiit ilaanni utersaaffeqartarluni. Taamaakkaanni ila eqqarsarluarsinnaaneq taanna atorsinnaanera inuttut aquuteqarfipput taanna ilaatigut sapernarsisarpoq. Taavalu puullaaqqiinnalernerup kinguneranik kammartusineq aamma takussaasarpoq imaluunniit, aamma imaluunniit annilaangartusineq. Maannakkut taakkua soorlu ataasiakkaarlugit imaluunniit qimattakkaarlugit katsorsartarsimasasi. Taakkununnga iluaqutaasarsimaneq ersiuteqarpa? Ja. Misilittakkagut malillugit taanna kingunerluut sianiuteqarfik nammineq aquttoq sukassimaartoq puullaaqisut taanna qasukkaamisarpoq. Tassa kingunerisarlugulu immaqa kammartusisimaneq imaluunniit annilaangartusisimaneq appartarluni. Soorlu eqqissiallannerup kinguneranik soorlu malitsigisarpaat assigiinngitsorpassuarnik soorlu ikiaroornartumik imigassamilluunniit atornerluineq appaaminera imaluunniit iperarnera. Imaluunniit suliffimmik paarsilluarsinnaalerneq, killiliisinnaalluarlerneq assigiinngitsorpassuarnik kinguneqarsinnaasarpoq soorlu imminut naleqartutut misigineruleqqinneq taanna takussaasupilussuuvoq. Kisitsisit qiviassagaanni ilupparparujorujussuit taamatut eqqugaasarsimapput, imaluunniit atornerlugaasarsimapput. Taakku soorunami illoqarfiit suli tamakkerlugit tikinnginnassigit arlaqartorujussuusimassapput suli. Ilimangaarput suli amerlanerujussuussasut kisianni aamma alloriarnissaq ilaannikkut imaannaanneq ajorami soorlu paquminartorujussuusinnaavoq aamma nassuerutigissallugu nammineq meeraanermi atornerlugaasimaneq. Taamaammat ilimagilluinnarparput kisitsisit suli amerlanerussasut. Inuk Borup Nielsen kiisalu Naja Lyberth, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Taavalu ilisimatitsissavarput. Naggasiutigalugu oqaatigissavarput angalaqatigiittartut manna tikillugu suliniuteqarfigisimavaat illoqarfiit Uummannaq, Aasiaat, Paamiut, Maniitsoq, Sisimiut kiisalu Qaqortoq. Pilersaarutaavorlu ukiut sisamat ingerlanerini nunatsinni illoqarfiit tamakkerlugit suliniuteqarfigineqarnissaat. Pituffiup eqqaani avatangiisinik saliinerup killiffia Anton Frederiksenip Partii Naleqqameersup paaserusullugu Naalakkersuisunut paragraf 37 naapertorlugu apeqquteqaateqarpoq. Danskit naalagaaffiata pinngortitamik avatangiisinullu saliinissamut qinigaaffimmi 2009-miit 2013-imut 40 million koruuninik aningaasaliissuteqarsimanerat Anton Frederiksenip innersuussutigaa. Taamaammat suliap sumut killinnera assut paaserusunnarpoq, suliamillu malinnaatitsinermut tunngasut ilanngullugit, Anton Frederiksen Naalakkersuisunut allakkamini allappoq. Pituffik pillugu isumaqatigiissutip annaaneqarneranut misissuisoqarnissaa noqqaassutigineqalerpoq. Pituffimmi sakkutooqarfimmik kiffartuussinissamik isumaqatigiissutip Amerikkarmiunut qanoq ilillugu tunniunneqarsimaneranik misissuisussanik arlaannaannulluunniit attuumassuteqanngitsunit Naalakkersuisut pilersitsinissaat Inuit Ataqatigiit siulittaasuata Sara Olsvigip kissaatigaa. Naalakkersuisunullu paragraf 37 naapertorlugu apeqquteqaateqarpoq. Ilaatigut Pituffimmi sakkutooqarfimmi aserfallatsaaliinermut sullissinissamik isumaqatigiissutip tunniunneqarnerani suliap ingerlanerata qulaajarneqarnissaa Naalakkersuisunit pingaaruteqartutut nalilerneqarnersoq apeqqutigalugu. Imminut toqoriaraluarsimasut imminulluunniit toqunnissamut eqqarsaateqartut pinasuartumik ikiorserneqartalernissamik kissaateqarput. Uanilu ilanngutassiami arnat pingasut misigisimasaat sakkortuut pillugit oqaloqatigaagut. Inuunerup qaamaneerulluinnarnerani ikiortissaasuaneq arnap uuma nalunngilluinnarpaa. Nammineerlunimi 16-inik 19-inillu ukioqarluni imminut toqoriaraluarpoq. Oqaloqatiginninniarani psykologimiit utaqqinissaammat sivisoorujussuuvoq. Taakku nukillalaarnarsinnaasorujussuupput. Dorthe Kvist isumatsannermik nappaateqarnini peqqutigalugu 15-eriarluni imminut toqoriartarsimavoq. Taamaallaat innersuutiinnarnikuullugu iisartakkanik tuniniarlunga logopædini. Taava allamik innersuunneqanngilanga soorlu oqaloqateqartalernissanni uanga allannalerminartorujussuulluni soorlu taava eqqarsarnersilluni sooruna inuusunga soorlu taama sorpassuit apeqqusersulerlunga tassami uanga isumanni imaakkami paasineqanngilanga, paasineqanngillat isummat. Kisimiinngilarli taamatut misigisaqarsimasoq. Qasullunga uninngasarnikuuvunga kisianni imatut sinissaarukkaangama sinitsinneqartarnikuuvunga napparsimavimmi allatigut ikiorneqarneq ajorpunga. Oqarfigineqaannartarpunga qasuersaarlunga sinittariaqartunga napparsimavimmi. Nassuiaanneqarneq ajorpunga annerusumik. Inuuneruna igguaarsuk imminortarnerup akiorneqarniarneranik suliniuteqartut iliuusissaasinnaasumik siunnersuutissaqarput. Uku assigiinngitsut saaffissat, napparsimmaveqarfik, katsorsaaviit, kommuneqarfiit, politiit, tamarmik suleqatigiissinnaasuugunik ersarissumillu inuiaqatigiinnut saqqummiullugu artorsaateqaruit uanga aallartissaatit. Nammineq aqqusaarsimasat sakkortoqisut allat misiginnginnissaat anguniarlugu Dorthe Kvist siunnersuuteqarusuppoq. Isumaqarpunga taamani misigisartut ingerlaginnartumik sulissutigineqartassasut nuanninngitsorujussuugami taamani misigisarluni. Arnat apersukkavut tamarmik qaangiisimapput. Inuuniga erligisorujussuuara. Qujamasuttorujussuuvungalu suli inuugama. Oqariartuuna ingerlateqqikkusuttuassavara. Inuuneruna tunissut. Qulaarpaa sisamanngorpat aallakaatinneqarnissaanut una ilanngutassiaq ilanngutassiarineqarpoq. Eqqaasitsissutigissavarput imminut toqunnissamik eqqarsaateqartut Attajumut 146-mut unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marlunniit nalunaaqutaq qulingiluat tungaanut sianersinnaammata. Naalakkersuisuunerit pilersaarutaareersutut ataatsimiinngilaataanni Ukrainemi eqqissiviilliornerit sakkortusiartuinnarput. Krematorskimi Naalakkersuisut qitiusumik allaffeqarfissuat eqqugaavoq. Inuillu arlallit inissiaqarfinniittut raketsimik saassussisoqarneratigut toqutaallutik. Ikinnerpaamik arfineq-marluk toqutaapput, 26-llu ikiligaasut oqartussat oqaatigaat. Sakkutuut Ukrainemeersut qulit aamma ikiligaapput. Гулок — это вообще, это страх и ужас. Pisorpalunnersuaq amiilaarnerpoq ajorporlu. Tusaqqaarakku isumaqaraluarpunga timmisartoq eqqaassisoq. Raketsinik minutsinik qulinik saassussisoqarpoq. И бабахало. Pikitsitsiniat russinik tapersersorneqartut illoqarfinni allani naalakkersuisunik nakkutigisaasunik sakkortuumik saassusseqattaarput. Saassussisoqaqattaarpoq Hvideruslandip illoqarfiata annersaani Minskimi naalakkersuisut siuttuisa ataatsimeersuanngilaattaanni. Tyskit kansleriataa Angela Merkelip franskillu præsidentiataa François Hollandep Ukrainep russillu præsidentii ataatsimeeqatigisussaavaat. Maannamulli ataatsimiinnissap piviusunngornissaanut Putin qulalersitseqqavoq. Palæstinamiut præsidentiat Mahmoud Abbas Sverigep statsministerianut ullumi pulaarpoq. Stefan Löfvenip Palæstinap naalagaaffiullunilu namminersortutut siorna ukioq akuersaarpaa. Taamaalilluni Sverigep Europap kitaani nunani siullersaalluni Palæstinap naalagaaffittut namminersortutut akuersaartunngorpoq. Mahmoud Abbas pulaarnermini Palæstina namminersortuuneranik tapersersortissarsiorpoq. Parliamentary elections. Sverigep akuersaarnerani Israelimiunik kamaatigineqaqaaq nunallu taakkua marluk akornanni ataqatigiinneq najummatsinnartorsiorfiulerpoq. Tuluit Nunaanniit prins Charles Saudi Arabiami illoqarfiup annersaanut Riyadhimut tikippoq. Prins Charlesip tikeraarnermini kunngi Salman nulialu naapippai. Naapeqatigiinneq sumik siunertaqarnersoq kunngikkormiunit nassuiaatigineqanngilaq. Aviisili Mail on Sunday allappoq prins Charlesip internettikkut allaaserinnittartoq Raif Badawi tapersersorniarlugu tikeraartoq. Badawi ukiut qulit naalakkersuisunit parnaarussassanngortinneqarpoq, tuusinteriarlugulu iperartugassanngortinneqarluni. Islamimut ajuallatsitsisimasutut ataatarisamullu naalassimanngitsutut pillagaavoq. Nipilersoqatigiit Sumi pillugu filmiliaq Mumifitsinerup nipaa Berlinalemi ullumi pisortatigoortumik takuteqqaarneqarpoq. Piviusulersaarut nunatsinni filmiliani siullersaalluni festivalimi ataqqisaasumi nunarsuarmilu isiginnaarneqarnersaasartumi takutinneqarmat soqutigineqarluartoq ilitsersuisoq Inuk Silis Høegh maannakkut Tysklandimi illoqarfimmi pingaarnersaani Berlinimiittup oqaatigaa. Piviusulersaarut ilaatigut tusagassiortunut Berlinimi arfininngormat takuteqqaarneqarpoq. Ullumili aatsaat pisortatigoortumik takuteqqaarneqarluni. Tulluusimaartorujussuuvoq aamma ila imaat aatsaat kalaallit filmilianik maaniittoqarmat. Soqutigineqaqaaq filmertarfik angajaalaartumik tassa taanna ulikkaarlugu 300 sinnerlugit inoqarsinnaasunik tassani takutinneqarpoq. Tassa nuannaaqaagut aamma tassani pissangaqaagut tigulluarneqaqaaq maani. Ukiup taamaalinerani, tassa massaaq uunga, suu, ukiup taamaalinerani tassaakkuittarpoq nunatta issinnerpaaffia Avanersuarmi 30 tikillugit aqagu ississangatinneqarpoq. Tamatumunngalu tunngasumik sukumiinerusumik Minik Jeremiassen tassuugu silamut ilimasaarummi saqqummivigissavaatigut. Uagullu aamma aqagu allanik nutaarsiassanik saqqummeeqqissaagut, unnussiorluarisi.